Domingo karon mga langgaog ubanay ko ninyo sa tong pangitabo nato karong adlaw. Domingo day karon mga langgaog nanimba giming tanan sa kong pamilya mga langgaog. Eksip ni papa kamo siya ni simba nya kamera diri mga langga nanimba mi og ayo gini nga natay pagsimba mga langga kay murag hayahay gid sa atong dughan nga makasimba ta sa adlawng Domingo. Kay kana bitaw makabantay mo mga langga nga kana bitaw naay Ginoo sa ato ang kinabuhi murag gaan gid kayo ang ato ang mga pamati ug nga ato ang pagpamuyo sa ato ang pamilya. Ang pagsimba mga langga dili lang sa ingon nga kanang nakay mga problema kanu sa baday ka mo sampit sa Ginoo kana ang nasakit na ka samtang basko pata mo duol ta si Ginoo maghinulso sa tanan nato mga kasalanan sa kinabuhi. Kay nagatuog ko mga langga nga walay ato rinhi sa kinabuhi tanan iya ha. Fast forward dito mga langga na uli na dimana sa pagsimba unya nagkasabot-sabot may diri nga mulakaw sa ta kay Domingo man mag family day sa ta karong adlaw. Walay paglangan mga langga ning lugsong ta dayon sa ubos kay plano nato nga moadto ta sa tubigon kay magmang inasal kuno ta. Maayo ni mga langga kay na sponsor daghan kay salamat sa sponsor di na nata mo sabag kinsa nga sponsor agay. Og kana mga langga no naabot ta gid mi diri sa tubigon piray pagdagan og ning linya nata diri sa counter kay alas 12 na gutom na gyud ang tiyan nato diri. Wala na milis-ilis gikan sa pagsimba mga largo ra gid malangga og duol-duol mapunin tubigon kay sa talibon og diri na lang mi kaon sa mang inasal kay sulit kayo ang kaon nato diri. Nindot pagay kaayo diri sa mang inasal sa tubigon mga langga kay dako kaayo ang ilahang parking area mga langga dili gyud ka maglisod sa pagparking sa inguhang mga sakyanan diri. Kay alas 12 naman ni imidya mga langga gipahigop sa ginan akong sabaw ng akong mga igsoon ug ang akong mama ug ang akong mama na sige nagyugyaw kung unsa na magyud dugaya na magid sa order na abot diri pag-abot ang diha madam kay dili ra ikaw ang customer diri. La madugay mga langga mga 25 minutes pumingga paabot sa mga pagkaon na abot ra gyud siya ug perti na gyung lipaya sa tanan kay nakita na gyud ang mga pagkaon nga aran na medyong lami. Basta kananan nga imong pangitaon unya perti kang gutuma perfect kayo amang inasal para sa imuha kay only rice gyud sila diri. Isan pag usa ka kaldero nga kanon ang imong hotdon diri malangga pwede ra gyud kaayo tamas mabusog ka malangga or taman sa kabugtik sa imong tiyan ay lang gupog palabi kay basig dili nakakaginhawa. Perting lipaya sa ko ang mga pamilya diri mga langga ka nakakaon na pud sila mang inasal unya walay pagdugay na humana may malangga og dako nagig katawa si madam din ha kay nabusog naman ang tiyan dira. Nindot magipon ngani nga banding-banding malangga nga bisag simple lang ni panibanding malangga pero makalipay or makapalipay kita sa tong pamilya malangga mga naman ni piste nga aduna gitay kwarta kay para makasulot tag ingon ani nga mga kananan lami ra gyud na malangga basta mo kaon ta pa nagsasagawas mga langga wala madugay malangga ka nakagawas na mami sa imang inasal ugat bang ra magiging alturas nagdesisyon po mi nga mosulod po mi diri gamay kay magpalit po mi og gamay nga grocery para sa amo ang balay. Gamay ra gud kayo malangga sakto ra gyud nga pambaon og mapuhon sa klase may na nang maandam tadaan malangga dili na ta masipangita pag sudanon dili na maglabad ang atong ulo diri. Pero karong adlaw maglabad sa kay makagasto man gyud ta gay. O diha gipili na gyud ayo nilang mama diha unsa nagi pinakabarato kay adto sa gitas pinakabarato mga langga kay mao pa may afford na to diri. Manifesting basin detag makasweldo tag usa ka milyon diri as Facebook simba ko Dolores Agoy bitaw ay tinuod bitaw mga langga oy gamay ra gyud kasi pangutana sa akong Facebook nga pila ko ni earnings ako diri perting dako 0.01 o imuha na lang na malangga bitaw. Pero nagpasalamat ng gihapon ko ninyong mga langga sa inyong pag-support dili nako sa akong pag-vlog diri nga mga simple nga pag-vlog malangga ang importante nga maka-update ta ni Mita. Aw nagingon malangga bahala gamay ang earnings basta tawagon tag vlogger aw fights na na.